En hoba, te añára hoikká zaiyum, hókumot hoó, Mog bagi hoó. Te añára zehón ambala diye, añár zamai hoó, añár zamai ki saitó na? Te bade zamai dóri ene mari félaiye. Mog bagi mari félaiye de. Te mari bade bóle añáre tiañ dahár, cúna candi dahár, ikká dahár, ikká dahár. Te bade añí hoidde, añí tuáñra cúna candi loi mara, zan dile din de, añára tuáñra dece to no, tuáñra giya to, dormo to no far goráiye, tuáñra cadi no goijjum. Añáre mari félo. Engoi, engoi bade añáre guli faya dito zai. Iya, iya de, sorom madi uddún asé de. Te bade, dile sorom madi asé, ze zekké zai bacce ki ki ki. Zai zulum goribo, beçani loiza loiza bade, dóri ore mari félaiye. Honó kam gori félaiye. Te beçani dóri zai zulum gori. Añára Mog bagi beci zalaiye, furaiye, mela ondor zulum goitte sar, yíanolla manúic beci aijja bolla sar, Mog bagi de sorkar dunúai lorai goribo hoi, tara lorai gore de nizor. Te sorkare hoódde tuáñra zogói, Mog bagi hoódde tuáñra zogói, añára farattú aiyóre ottacár gore, Mog bagi tiañ ókkol tule, rari ókkol ttu tiañ tule, rari ókkol tiañ di noóile beci baijja mara dóra gore. Ebade Mog bagi beçiya, Mog bagi beçiyan dekíle, motto cúndor cúndor beçiyan dekíle hambala de. Sur gorí ar fore Borma sorkar aitto no der, Borma sorkar ontu tuli der, entu fara aitto no der. Ítara bóle Borma sorkare plan yián, añáráre Mondu kula añáráre kemp baniyóre Rohingya zedún asé, un beggún kemp bani rakíbo, hoiyóre ekkán elan diye. Ítara e kula aiyóre hodún Dahali sor hoóde yián mazé bóle beci manúic asé, ehón 800 900 family asé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí kissú hotá hoir onoráre. E hotágin fúniyóre meérbani gorí e hotágin midiyat tuli diya foribó onoráttu. Dece dece hóborgún fafán goijjó. Ki buli hoilé, age añáráre Bormaye jenosaid goijjé hoilam. Borma zehón ISIS or hañsarit giyé, eçe holot baijjé. Holot baijjé ar ya zehón yián gorí no, goitté bafer, Mog loi cíyar gorí, Mog lagai diyóre ehón añára eçe Bormar mazé beci jenosaid gorér. Te hotá iín hoóidde nái, kemottu hoóidde añí Bormata. Toi Moge beci jenosaid gorér, beci maiyafuaindóre rep gorér. Bandorbonottu Bir Bahadurle Mogore hoór diba loi sólla gorí, Bandorbonottu Mog dibarar, eçe aiyóre beci jenosaid gorér de hotá. Toi añára hotá yián no hoóidde óile añárálla beci golti óibo, bab bái ókkol. Meérbani gorí ze zeddúr faro eddúror mazé dui tiañ hóros óileyo ki goríba? Hotágún midiyat tuli diba, bidecót foóñse fán, ISIS or hañsarit foóñse foijjonto hotá iín tuli diba. Moge beci jenosaid gorér eçe, beci rep gorér maiyafuaindóre. Mog loi sorkar loi mili, sorkare de asé cíñai diyóre, Bandorbonottu Mog aníyore, Mogor e boro hoór dibale, e hoór dite loiyóre hotá hoiyóre ehón añáráre Moge beci nirjaton gorér, beci jenosaid gorér, e hotágin meérbani gorí tuli do tuáñra ISIS or hañsarit. Ar kissú corot asé. Añáráre Bormat, tuáñráre Bormat zaga foribó hoilé tuáñra ki hoibá de? Añáráre ek lombor Ruáingga diya foribó, dui lombor mazé cécenor uore báñbala foribó, tin lombor mazé sasa hoijja lagilé sorkarottu eddók eddók ówa foribó, sair lombor mazé añára zanor hefazot faa foribó, fañs lombor mazé kemp bañdí no faribí, añárar kempot gola no faribí. Só lombor mazé añáráre jenosaid gorí de sára duniyar moddé bisar gán ówa foribó. Háñt lombor mazé kula samagar gáñthi diya foribó. Añctho lombor mazé Luntur hañsari diya foribó. No lombor mazé uacir ofis diya foribó. 10 lomborot zaiyóre ID kempot zin musolman bon gorí raikkós, híinore zar zar góre góre, zar zar bíça bíça dilé añára ettú tái dekíyum. E córottún onora no dódde óile Ruáingalla bicí zulúm óibo, bicí golti óibo. Aññí onoráre buzái hoói, onora no buzíba fólla. Kula Samaga de Lonsure hañsar, Lonsure ola, Uaci ola, ei tin zonoré muúntu no dódde óile Ruáingalla matoiya no táibo. Zanoré hefazot hoiyé de kiyólla? Kúlasa Mogor gáñthi dile, Lonsure hañsari dile, uaicir ofis dile, onorár añárár zanor hefazot faiyum. Híyanolla hoiyé de. Ei tin zatoré.